Fullness of me. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Thank you, Father. Lord, we honor you. We welcome you. We acknowledge you, Holy Spirit. Thank you, Father, for your fresh anointing that you are releasing kulesi sikhathi. Thank you for your fresh anointing that you are releasing. Today, in the name of Jesus. Thank you, Father. Ake sithathe leli thuba sibingelele our father, sibingelele our mother. Let's just honor them, especially izandla enkulu. Amen. Sibingelele obaba, omama, sibingelele abasha Sunday school egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Sibingelele abaqalayo ukuba khona kule ndawo, sibingelele nakade besijoyina izolo. Siyanamukela usuku lethu lesibili kungumgqibelo. Amen. Thank you so much for joining us. The Lord bless you. Amen. Hallelujah. Bangakha bathi leli phasika elami, elabo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So siyabonga uNkulunkulu, bazalwane, from usuku la izolo abazalwane beministera kule ndawo. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kuze kwaze kwaba sebusuku izolo. Amen. Kushunyayelwa. Ngila nje, bazalwane, ngingomncinyana. Amen. Ngizondlalela umfundisi ozayo. Amen. Ngizondlalela nje. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Nginjengezwe elimemeza ehlane. Amen. uJohn umbhabhadiso wayelungisa indlela kaKristu. So yona assignment yami namhlanje ekuseni. Uyeza umfundisi, amen, ozoshumayela later on. Hallelujah. Well, isikhathi sesihambile nokho, amen. But anginisoli, bazalwane. Angisoli umuntu. Amen. Praise the Lord. Besisebukhoneni benkosi, sithokoza, sijabula. Akekho nephutha. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ngicela sivuleni amaBhayibheli ethu encwadini yamaHebheru, uchapter 9, verse number 14 to 15. Ngicela oyedwa ozongifundela ngelesiZulu, amaHebheru chapter 9, uverse number 14 to number 15. Amen. Kufundeka kanje kulele ngiliphethe, ngifunda kwi-King James, lethi, "How much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit..." Ayiphinde. "How much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, purge your conscience from dead works, serve the living God?" Verse 15, "And for this cause he is the mediator of the New Testament, that by means of death, for the redemption of the transgressions that were under the first testament, they which are called might receive the promise of eternal inheritance." Amen. Ngicela uzongifundela nje kwelesiZulu. Amen. Sizofunda kumaHebheru chapter 9 from verse 14 and 15. Yes, ungasheshi. Amen. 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 Kakhulu kangakanani igazi likaKristu owazinikela kuNkulunkulu ngomoya ophakade. Owazinikela kubani? kuNkulunkulu. Ngani? Ngomoya. Ngomoya. Awuyiphinde leyo ndawo. Kakhulu kangakanani igazi likaKristu owazinikela kuNkulunkulu ngomoya ophakade engenacala. Ngomoya ophakade. Liza kuhlanza unembeza wethu emisebenzini efileyo ukuze sikhonze uNkulunkulu ophilayo. Verse 15. Ngalokho ke ungumlamuleli wesivumelwano esisha kuze kuthi ngokufa okungenxa yokukhululwa eziphambekweni zesivumelwano sokuqala ababiziweyo bazuze ifa eliphakade elathenjiswayo. Amen. Amen. Ngicela ubeke umunwe, uvule incwadi yamaHebheru chapter 5. AmaHebheru chapter 5. Thank you, Jesus. Noma singabuye silifunde, ngicela ukhuleke egameni lenkosi. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, nanti izwi lakho liphefumulelwe ngithi nguwe Moya Oyingcwele. Khuluma ngalo, sivule indlebe zethu zakamoya. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Siyabonga. Kafishane bazalwane, kulesikhashana enginaso ngifisa sibheke inkonzo kaMoya Oyingcwele emsebenzini waseCalvary. Izolo sithola amazwi ayisikhombisa, amazwi okugcina uJesu awasho, bawachaza abazalwane, bashumayela. uNkulunkulu ebagcobile, alibonga igama lika Jesu. Saweza ukuthi ayethini lawo mazwi. Ngifisa namhlanje mhlawumbe si understand iministry kaMoya Ingcwele ekutheni uJesu afinyelele la khona ethi, "Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami," because ngokwezintshumayelo ezishunyayelwe izolo sifike kwi-conclusion yokuthi yonke into uJesu ayenza wayiqeda, wayicomplete. But now I want us to understand the engine or the power that was behind umsebenzi wonke waseCalvary, which is the Holy Spirit. Yona into engifisa ukuthi sibheke kule mzuzwana embala ebese siyakhuleka. Sizobona ukuthi ekufikeni kwaJesu emhlabeni, esuke ekutheni from the invisible to the visible world, elithi iBhayibheli izwi laba inyama lahlala phakathi kwethu, sabona inkazimulo yalo. Ngokufika kukaKristu emhlabeni, uMoya Ingcwele from the beginning, he plays a very important role because he is the one owa orchestrator ukufika kukaKristu emhlabeni. Now angifuni simshiye ngaphandle mase sikhuluma ngesiphambano, ngoba ngesikhathi ezofika emhlabeni kwafika ingelosi kuMaria, yamtshela ukuthi uzokhulelwa, you will give birth to Jesus Christ, he will be a savior of the world, you shall name him Jesus Christ and he will be the savior of the world. Wabuza uMaria wathi, "Kuzokwenzeka kanjani, indoda angayazi?" Yayisiyaphendula ingelosi yathi, "Umoya oyingcwele uzokwehlela phezu kwakho and then you will become pregnant." Already from the beginning sibona iministry kaMoya Oyingcwele empilweni kaJesu. Uma uJesu ezoyehlane ezilela ukudla 40 days and 40 night, waholelwa umoya khona. Ngesikhathi uJesu eqeda bhabhadiswe, ephuma emanzini, kwehla uMoya Ingcwele phezukwakhe enjengesimo sejuba. Now isignificance kaMoya empilweni kaKristu esemhlabeni inkulu ngohlobo olumangalisayo, noma umsebenzi kaMoya Oyingcwele. Now ngesikhathi uma uKristu esezofa, because we must understand ukuthi uKristu, he was 100% man and also he was 100% God. Ngamanye amazwi, because he was 100% man, wayengekho exempted ekufeeleni ama pains esiphambano. So there was a part kuyena eyayithukile neyayesaba because of i-event ayeyazi ukuthi yeza. Ngamanye amazwi, uKristu noma enguNkulunkulu, kukhona into owayeyidinga ukuze fulfill imission yesiphambano, ngoba imission yesiphambano yayingelula. Uthe ubeshumayela izolo ebusuku wathi waba yisono. In other words, that is a difficult task. There is something oyidingayo ukuze ukwazi uku-accomplish umsebenzi wokuthwala izono zehlabathi lonke. Nikhona, bazalwane? Awusifundele uverse 7, chapter 5 verse 7. Chapter 5 verse 7. Yes. Owathi esenikele emihleni yenyama yakhe ngemikhuleko nokunxusa nokudazuluka okukhulu. Nezinyembezi kuyena onamandla okusindisa ekufeni wezwiwa ngenxa yokumesaba uNkulunkulu. Okay. Now, this is Jesus Christ approaching i-crucifixion. Khala ukhalela for strength because the task that is ahead of him is too big. So, uJesu wayedinga usizo lukaMoya oyiNgcwele. Ingakho lithe ivesi esilifundile, he offered himself through the Spirit. Ngamanye amazwi, ngomoya uJesu wakwazi ukuzinikela ukuthi abe ngumhlatshelo. Wayengeke akwazi ukwenza uma uMoya oyiNgcwele wayengekho. UMoya oyiNgcwele owamnikeza amandla okufulfilla leya assignment. Because umsebenzi kwakufanele awenze wawudinga amandla kodwa angabonwayo. Lezi ezinye izelele ezazilenga esiphambanweni noJesu zazikhona ngenxa yeziphambeko zazo. But uJesu wayekhona not because of his fault, because of the sins of the world. Ngamanye amazwi, uJesu wazi offerisha khona engenacala. Ngamanye amazwi, uma uzothwala icala lomuntu udinga ukuba brave at a certain level. Udinga courage at a certain level. That is why lithi Bible, he offered himself through the eternal Spirit. Who through the eternal Spirit offered himself without spot. He offered himself. Now, ngifuna sibuke lokhu ukuthi ngesikhathi siphila kwi-Old Covenant, njalo makukhona ama sacrifice, kukhona imihlatshelo eyenzakalayo, bekufanele ishiswe, ne? Bekufanele yenze njani? Ishiswe, kube burnt offerings. Now, uma leyo mhlatshelo isilungiselela uNkulunkulu, bekuba nezikhathi la khona umlilo kaNkulunkulu ubuvela ezulwini ufika ushise the sacrifice. Now, lento umlilo owehle ezulwini wawufika uyenze phezulu komhlatshelo, ilento uMoya oyiNgcwele ayenza ngesikhathi uJesu efa. The Holy Spirit became a fire. Ukwehla komlilo ezulwini kwakufakaza ukuthi uNkulunkulu uyayamkela isacrifice. Ngamanye amazwi, empilweni, ngamanye amazwi, akekho umuntu owayengavolunteer athi ngiyafa ngifela abantu, uJesu akwa uNkulunkulu akwamukele. But for the fact that the Holy Spirit was there, he is the one who was the fire that presented Jesus to God as an offering. Ngamanye amazwi, uJesu wayengeke amukeleke ukuba uMoya oyiNgcwele wayengekho. uJesu wamukeleka kuNkulunkulu njengomnikelo noma njengomhlatshelo wehlabathi lonke ngenxa kaMoya oyiNgcwele. Mawukhipha uMoya oyiNgcwele ekufeni kaJesu, ukufa kwaJesu kuyize. Ngoba lithi iBhayibheli, who through eternal Spirit offered himself, bese lithi iBhayibheli without spot. Ngamanye amazwi, kwakungekho sici kuyena. Ubani ongcwelisa umnikelo? Umlilo wehlezulwini. So nasekufeni kukaKristu, uMoya Ingcwele wayekhona to present Jesus as acceptable, as the one without blame. Nikhona, bazalwane? Hallelujah. So ngifuna namhlanje, as I lay a foundation for indoda kaNkulunkulu iseza, I want us to understand the importance of the Holy Spirit, that without the Holy Ghost, ngabe uJesu esimshumayelayo akekho, because nokuvuka kwakhe ikona okusinikeza amandla okumshumayela, ngoba uJesu, uMoya Ingcwele, simbona ekuqaleni kukaKristu efika emhlabeni, simbone bethelwe esiphambanweni, nasekuvukeni kwakhe. If the Holy Spirit did not raise Jesus from the dead, ngaba sinayo iauthority yokushumayela ivangeli. Iauthority yokushumayela ivangeli siyithatha ekutheni uJesu uvukile, uvuswe uMoya Oyingcwele. Ngamanye amazwi, awukwazi ukuphakamisa umsebenzi wesiphambano kakhulu kodwa uJesu ungamphakamisi. You can't. These things are inseparable. The Holy Spirit was there when Jesus Christ was at the cross. Ingakho mawulalela amazwi ayisikhombisa kusukela kwelokuqala kuya kugcina, uJesu kunamazwi awakhulumayo. Ubesathi ekugcineni, "Baba, ezandleni zami ngiyawubeka umoya wami." Bathi ke odokotela, ngokwesimo uJesu ayekusona, ukuba kwakungumuntu nje kwakufana afele endleleni, but ubufakazi bokuthi uMoya Ingcwele wayekhona, uJesu akazange afele endleleni, wayene authority naphezulu kokuphila kwakhe ngomoya. Ingakho wakwazi ukuthi ngomoya athi, "Baba, ezandleni zami ngiyawubeka." Ukuba uMoya Ingcwele wayengekho, wayengeyakwazi ukusho lowo mazwi uJesu. That is why bethe odokotela, ukuba kwakungumuntu nje wayeyofela endleleni, but because uMoya Ingcwele wayekhona ukusustain umzimba wakhe, noma wayeseshawa wathwesa umqhele wameva, lela gazi elopha kuyena lanele ukuba lalingathatha ukuphila komuntu, kodwa lizange likuthathe, ngoba kwakukhona amandla, noma kukhona uMoya Ingcwele engamandla ukumsustaina azafika esiphethweni athi, "Kufeziwe. Baba, ezandleni zami ngiyawubeka umoya wakho. Ezandleni zami ngiyawubeka umoya wakho." It was the Holy Spirit. Ingakho lithi iBhayibheli, uma lo moya owakwazi ukuhlula ukufa wavusa uKristu kwabafile, uma ephila kinina, uyakuvusa nemizimba yenu efayo, because uma kwaba possible ukuthi uJesu aphile under i condition physically ayekuyona, it means that through the Holy Spirit you can survive anything. Through the Holy Ghost you can survive anything. Ngaphandle komlilo ukuba wehle ezulwini, lowo mhlatshelo awamukeleki. Wamukeleka ngenxa yomlilo wehle ezulwini. Awuvula iChronicles chapter 7, iChronicles zesibili chapter 7. Zesibili, sorry. YayiChronicles zesibili chapter 7 verse number 1. Ngicela ukuqala ngifunde kuleli. Lithi, "Now when Solomon had made an end of praying, the fire came down from heaven and consumed the burnt offering and the sacrifices, and the glory of the Lord filled the house. Yeah. uSolomoni eseqedile ukukhuleka, kwehla umlilo ezulwini wadla umnikelo wokushiswa nemihlatshelo. Wadla umnikelo wani wokushisa nemihlatshelo. Inkazimulo kaJehova yagcwalisa indlu. Inkazimulo kaJehova yenze njani? Yagcwalisa indlu. Ngamanye amazwi, uma uMoya Ingcwele sefikile wehla phezu komhlatshelo, wawushisa, wawudla lowo mhlatshelo, inkazimulo kaJehova iyehla ukufakazela nokuqiniseka ukuthi lo ungumhlatshelo engufunayo nengiwamukelayo. Ngoba masikhuluma ngesacrifice, sikhuluma ngento engcwele. Masikhuluma ngesacrifice, sikhuluma ngento engcwele. Asikhulumi nje ngento, awukwazi ukuthatha nje into, but sikhuluma ngento esuke ingcwele. Anything that is offered to God must be holy. It must be sacred. That is what the Holy Spirit did. Malibongwe igama likaJesu. He became the fire upon the sacrifice, which was Jesus Christ. Alibongwe igama leNkosi. So in other words, the work of Calvary is evident and is real because of the Holy Spirit. Because of the Holy Spirit. Ngenxa kaMoya Oyingcwele phezu komnikelo ongoKristu. Now, uma uNkulunkulu esawamukelile umnikelo ongoKristu, lo mnikelo ubese uzala thina. Uzala bani? Uzala thina. Ngamanye amazwi, kusho ukuthi uma kwakukhona izinto ezazingekho possible kwiministry kaJesu ngaphandle kwaMoya, ngeke futhi zibe possible kweyakhe impilo ngaphandle kwaMoya. Angiphinde: uma kukhona izinto kwiministry kaJesu ezazingeke zibe possible uMoya Ingcwele engekho, nakuwena kukhona izinto ezingeke zibe possible uma uMoya kaNkuluNkulu ungekho. Vula kwabaseKorinte bokuqala chapter 12. KwabaseKorinte bokuqala chapter 12. Usifundele uverse number 3. Verse number 3. Yes. Ngakho ngiyanazisa ukuthi akukho umuntu okhuluma ngoMoya kaNkuluNkulu ongathi kathukwe uJesu. Yes, akekho umuntu ongakhuluma ngoMoya kaNkuluNkulu athi makathukwe bani? UJesu. UJesu. So you cannot stand with Jesus and oppose the Holy Ghost. You cannot also oppose the Holy Ghost and stand with Jesus, because yonke into engishoyo ngomlomo wami kufanele i-exalte, i-acknowledge uJesu, ngoba yonke into engisholo ngisho ngoMoya kaNkuluNkulu. Wayengeke akwazi uMoya Ingcwele ukuthi abe noJesu ngesikhathi efe esiphambanweni, bese uma ngivuka mina bese ngithi ngisho izinto noma ngithuke uKristu, bese ngithi lokho ebengikusho ngikusho ngoMoya, ngoba ngamanye amazwi ngabe kusho ukuthi lokhu Jesu akwenza okungukuma noMoya, it was a mistake. So nobody, akekho umuntu ongathuka uKristu athi bekhuluma ngomoya. No. Kanjalo akekho umuntu ongaphakamisa uJesu akhulume kabe ngomoya. Ngoba lama office omabili ayasebenzisana. Qhubeka. Kuthi futhi akukho muntu ongathi uJesu uyinkosi. Futhi akekho umuntu ongathi uJesu uyinkosi. Kuphela ngaye uMoya oNgcwele. Kuphela ngaye uMoya oyiNgcwele. Ingakho kunabantu abangazange bashunyayezwe kodwa sizwe kuthiwa baphendukile. Ngoba ukuvuma uJesu umvuma ngomoya. Yangithi ngithini? Ngamanye amazwi ngisho ukuthi ekuvumeni kwakho uKristu Jesu ngomlomo ukuthi uyinkosi ukusho ngosizo lukaMoya oyiNgcwele. Akekho umuntu ongathi uJesu uyinkosi ngaphandle kukaMoya. Ngoba kubiza uMoya oyiNgcwele ozohamba phambili akumbulele ngokuthi uKristu nguba ebese uyamamukela. Ngamanye amazwi uMoya oyiNgcwele uma sithi umuntu uhlabekile enhlizweni yakhe wayeseyaphenduka, asikwazi ukusho lokho sithi kwenziwe yizwi kuphela, ngoba kusuke kunomoya ogijime phambili. Lithi iBhayibheli umhlaba kwakuyihlane elalingena lutho, umoya kaNkulunkulu was the spirit of the Lord was hovering upon the faces of the earth. Emveni kokuba umoya kaNkulunkulu usuhamba hambile, lithi iBhayibheli wayesethi uNkulunkulu ukukhanya. Emveni kokuba umoya kaNkulunkulu usunjani, usuhamba hambile phezulu komhlaba. Akekho umuntu ongathi uJesu uyinkosi engakusho ngomoya. Ingakho mawuzibuka njengoba wambulelwe ngevangeli, uma uzibuza ukuthi abanye abambulelwa ngani ngevangeli, ingenxa yokuthi lento ayenzeki ngokwengqondo yomuntu, kodwa kuthatha uMoya oyiNgcwele. Ingakho uJesu uthi umele ukuzalwa kabusha ngamanzi nangomoya. Yabuza indoda yathi kuzokwenzeka kanjani sengimdala kangaka? Ethe uJesu kuyona umele ukuzalwa kabusha, ngibuyele esibelethweni sama, ngibuyele la ngivela khona kanjani sengimdala kangaka? How will this happen? Wayenga understand because our declaration about Jesus is based on the Holy Spirit. UPetro waba namahloni ngoJesu, kodwa mayesethola umoya wama ngesibindi wamvuma. Akekho umuntu ongathi uJesu Kristu uyinkosi ngaphandle zokusho ngomoya. Ngamanye amazwi umsebenzi waseCalvary, into ewulethile into being is the Holy Spirit. Also nabamamukelayo uJesu, ukuze bamamukele bazomamukela with the help of the Holy Spirit. Nabazomvuma bazomvuma ngosizo lukaMoya oyiNgcwele. Alibonga igama likaJesu, alibonga igama likaJesu, alibonga igama likaJesu, ngoMoya oyiNgcwele. Ingakho ukuthululwa kwaMoya oyiNgcwele kuza emveni kokuba leya 3000 eyayikhona kwi-upper room baqala bazithoba qala esiphambanweni. Bazithoba kuphi qala? Esiphambanweni. Emveni kokuba sebezithobile esiphambanweni, then the Holy Spirit came upon them. So awukwazi ukujumpa uye kumoya ungaqalanga Kristu, because uma kune announcement eyenzakalayo ngoJesu eqeda kubhabhadiswa, yenzeka by the Holy Spirit. He announced him. So akakwazi ukumeqa, uyamdedela. Then he comes. Bathi sebemvumile, kwayikhona uMoya oNgcwele ehla phezu kwabo. Sebemvumile, baqala qala bazithoba esiphambanweni, bazithoba esiphambanweni. Lithi iBhayibheli, uma uMoya oNgcwele sefikile phezu kwenu, niyakuba ngofakazi. Alisho njalo, lithi niyakuba yini? Niyakuba ngofakazi, niyokuba ngofakazi besigameko esenzeka. Niba kanjani ofakazi? Ngeke ubizwe enkantolo kuthiwa wozoba ufakazi kade ungekho endaweni ye-incident. Bizwa kanjani kade ungekho ukwenye indawo, kuthiwa wozofakazi, ufakaze into ongayibonanga? Wawukuphi uJesu mhla ebethelwa? Wawungekho. Wawukhona? Wawungekho. Ukhona, kodwa manje ukhona. Ukhona kanjani? Ukhona ngoMoya. Yilento engithi ngaphandle kukaMoya oNgcwele umsebenzi waseCalvary wawungeke upheleliswe. Into esenza sibe ngofakazi ukuthi lo owayekhona, onguMoya oNgcwele, usephila kuthina, besasenze sibe ngofakazi. Ngaphandle kukaMoya oyiNgcwele umsebenzi waseCalvary ngeke upheleliswe, ngoba wonke umuntu oba ngufakazi uba ngufakazi ngenxa kaMoya oyiNgcwele, ngenxa kaMoya oyiNgcwele, because of the Holy Spirit. He turns you to become a witness. Ingakho mawusukhuluma ngoJesu emveni kokuba usuthola uMoya, ukhuluma kube ngathi ubukhona, ngoba lo wayekhona uphila kuwena. Njengoba ushumayela, ufakaza ngasi isiphambano, kunamandla kuphusha ngemuva. Lamandla ayephusha uJesu kubaqhubeke khona sebemshayile, khona sebemlimazile. Ngesikhathi uthi uJesu Kristu uyinkosi, uyasindisa, uyaphilisa, uyakhulula, lawo mandla ayebhekha uJesu ayabuya be evident empilweni yakho, ngoba usukhumbula into eyenzeka. Oh my God, my Jesus! Ingakho uJesu uma ezobanikeza isidlo akabanikanga esiphelele, wasihlephula, Nkosi yami, ukuze ba understand ukuthi umzimba wakhe usazohleshulwa. So ngamanye amazwi, iqiniso ngosuku lokufa kwaJesu Kristu iphelele, ifihlwe kuMoya, ngeke uyiqonde ngaphandle kwaMoya. Ingakho ivangeli lizoba ukula kuwena until kufike lo wayekhona akwambulele ukuthi lento iyiqiniso. You need the Holy Spirit. Ngaphandle kwaJesu umsebenzi wasesiphambanweni awuphelele, without the Holy Ghost. Sikhuluma njengeministry kaHoly Spirit ngesikhathi uJesu elenga esiphambanweni, the ministry of the Holy Spirit. As we leave this afternoon, know that the Holy Spirit, uMoya oNgcwele, is the one who is going to sustain your foundation in Christ. He's going to sustain you in Christ. Uyena ozogcina isiphambano si fresh. Mawukhuleka, ukhuleka ngoMoya. You pray by the Holy Spirit. Ukhuleka ngoMoya. Kodwa ekukhulekeni ngoMoya uzizwa uKristu usumthanda kakhulu, ngoba uma uhlangana noMoya oNgcwele, uMoya oNgcwele ukuintroduce kuJesu, noJesu akuintroduce kuMoya. Ingakho lithi iBhayibheli, "I will ask the Father that he will give you another comforter." Another comforter. Uma ngiwuplumber, ngenza isibonelo, ngithi angisakwazi ukufika ngizokulungisela amapayipi kwakho, ngizocela omunye woplumber ukuthi afike. Uba nehope nefaith yokuthi into izolunga. Ngoba kuzomunye ofana nami. Ngamanye amazwi, through the Holy Spirit we are experiencing the person of Jesus Christ. Ngoba uthe, "I will ask the Father that he will give you another ofana nami, onjengami." Ngamanye amazwi, uma u-experience uMoya Ingcwele, u-experience uJesu qobo. UJesu noMoya, you cannot separate them. You cannot separate them. You cannot separate them. He says, "I will ask the Father that will give you another comforter." Another comforter. Umehluko ngalo ukuthi mayesefikile akasezi ukuba seJudea kuphela, akasezi ukuba seSamaria kuphela, kodwa uzophila ebantwini. Ingakho lithi iBhayibheli, anazi na ukuthi imizimba yenu iyithempeli likaNkulunkulu ahlala ngoMoya, ukuze wonke umuntu amnambithe uJesu, amuzwe uJesu ngoMoya Oyingcwele, through the Holy Spirit. Through the Holy Spirit. Awukwazi ukungamnaki uMoya Ingcwele kodwa umnake uJesu. No. Jesus need your attention. The Holy Spirit need your attention. He need your attention. He need your attention. You need to be filled with the Holy Spirit. The more you are filled with the Holy Spirit is the more umyalezo wesiphambano uzoba real empilweni yakho. Siphila esikhathini la khona ibandla likaKristu lilele. Ibandla likaKristu liyavilapha ekumemezeleni ngoJesu. Yazi indaba livilapha? Livilapha ngoba uMoya Ingcwele limnika indawo. Once uMoya Ingcwele lamnika indawo, uMoya Ingcwele uzolikhumbuza ibandla i-mission yalo. Oh Nkosi yami, uzolikhumbuza ukuthi this is the very purpose I have sent you for. Ingakho uma uJesu esithuma usinikeza amandla. He gives us authority, he gives us power. Uma uMoya Ingcwele sefikile nizakwamukeliswa amandla. Ma uMoya esefikile nizokwamukeliswa amandla, power, when the Holy Spirit comes. Because awukwazi ukushumayela uJesu amandla engekho. You need power to reveal Jesus. Abantu ababelandela uJesu babemlandela ngenxa yezimangaliso. Awukwazi ukushumayela uJesu kungabi khona amandla. Mawushumayela uJesu amandla abakhona, ngoba i-purpose kaMoya Ingcwele ukubheka igama likaJesu, ukuthi noma yini ecelwa ngegama likaJesu, amandla kaMoya Oyingcwele ayenza ukuthi leyo nto iphumelele, ithi come into being. The power of the Holy Spirit, when he comes upon you, that power, when that power envelopes you, when that power comes to live in the inside of you, you are a totally different person. UPetro kwakuyindoda eyayikwa yesaba, yethukile, kodwa mayisithola amandla yayiphendula ngesibindi, yaze yaba ngisho umpostoli, because uma lamandla esefikile ayakususa kwi-closet, kwi-hiding place, akubeke ube visible, because lamandla angamandla okusindisa, lamandla angamandla okukhulula, lamandla angamandla okuphilisa. Awukwazi ukwamukela lamandla ebese ungaproduce, ngoba siwabonile lamandla ehlela phezu kwentombi enguMary ingamazi umuntu wesilisa. Kodwa yakhulelwa ngomoya. Ngoba uma lamandla esefikile, afika phezu kwaMary, kwaqhamuka uJesu. Mayefika phezu kwakho uJesu uzovela. Akaveli uJesu ngoba lamandla wekho. Mayesekhona lamandla, uJesu uyaqhamuka vele. Ngoba umoya oyingcwele uzokwambula uJesu. Ingakho umoya oyingcwele wehlela phezu kwabaprofeti, baprofetha ngoMesiya ozayo, ngoba umsebenzi kamoya ukwambula uKristu. Oh my Jesus, my Father, once we are covered by the power of the Holy Spirit, we will begin to be different from other people, because when this power comes, aza nophawu lokuthi singamadodana kaNkuluNkulu, sizelwe uNkulunkulu. Uma lamandla esefikile, it comes with a sign, with an evidence that you are a son of God. Amadodana kaNkuluNkulu la ekhona ayamanifesta. Lithi iBhayibheli, the earth is waiting, it's groaning for the manifestation of the sons of God. Sons will only manifest by the Holy Spirit. There must be the Holy Spirit. Ngalesi sikhathi uJesu esesethuneni, ngakusasa ezovuka on the third day, umoya ingcwele wayeselindile, ethi, "Once Jesus ascends, I'm coming." Yabo, ngalesi sikhathi kwakune transition phezu kwalaba abamukela uJesu. I-transition yayithi from the cross to the Pentecost, because once Jesus ascended, the Spirit came down. Oh my God, my Jesus. Ngamanye amazwi, uma siphuma kuleli Phasika, fanele kube khona a fresh outpouring upon every believer, because la uJesu ephakanyiswa khona, amandla kamoya oyingcwele ayaziveza. Uma umoya oyingcwele engafika phezu kwakho, ungakhulelwa njengaleya ntombi, noma ungeke usamzala uKristu, kodwa uzozala amandla, uzozala izimangaliso, uzozala izibonakaliso, ngoba umoya oyingcwele mayefika phezu kwakho, you will become pregnant. Uqale kube nezinto ozizwayo, kuqale kube nezinto ozibonayo. Mawubeka izandla phezu kwabagulayo, basinde. Mawubeka izandla phezu bahlushwa imimoya, bakhululwe, ngoba uma lamandla esefikile, akwenza ukhulelwe kwelemimoya, kwelemimoya, kwelemimoya. Ministry kamoya ingcwele. Asime ngezinyawo.